Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Ekram Ullah. Aziya 24 tarík Novembor 2024, roibaror hóbor. ARC News hóboror surhi. Arkan raijjo Mondu elahattún Mog bagiye dóijje dé Rohingyar bútottún kessú Rohingyare eri diyé hoiyé Mondu elahattún. Arkan raijjot becá-becí zulúm ónor zoriya Rohingya ókkol Bangladecót noiya foóñsedde ítarare wafes dibolla kucíc gorér Bangladecór hókumote. Bormar decór KNPNr cóor ókkolot asé dé gáñthi ókkolóre kobza goijjé KNLA. Libanor decór uore Israilor hámla, Libanor decíttar moot. Hóboror tofsil. Arkan raijjo Mondu elahattún becá-becí Rohingya ókkolóre Mog bagir torofóttún honó husúri sára dóriyóre becá-becí ocánti ókkol diyóre aiccé dé yíanor fúañtiyana Arkanor Mondut accíl dé Zaitullah Fara hoóde yíanor mosídor bútottún dórmo gorédde thaimor mazé becá-becí Rohingya ókkolóre dóri ligiyói dé Rohingyar bútottún óddo farattún dóri ligiyói dé Rohingyar bútottún 5 mac baade honó thaimor mazé wafes eri diyé dé yíanoré Novemboror 22 taríkor hálotor mazé Arkan raijjor bútottún elan goríyoré aiccé. 2024 Junor 24 taríkor hálotor mazé Mondu cóorot accíl dé Zaitullah Farar dórmo górottún becá-becí Rohingya ókkolóre dóri nigiyói dé yíanoddó góror mazé nettí dé túno becá-becí Rohingya ókkolóre Mog bagir torofóttún dóri lizaiyóre dhál hísafe estemal gorí aái ehóno thaimor mazé Rohingya hodúnoré Mog bagiye eri dileyó tará becá-becí ocántit óddo biyaram loiyóre mukabela gorí aiyér dé yíanoreyó Arkan raijjor bútottún elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Arkan raijjor Mondur elahat accíl dé Háfez oddó zennúa Nur Alom hoó eggúareyó Mog bagir torofóttún dóriyóre becá-becí ocánti ókkol diyóre ehóno thaimor mazé Boli Bazaror sekéngottún eri diyé dé yíanoreyó Arkan raijjor bútottún elan gorí aileyó tará eri diyé dé tará becá-becí mosibotot asé dé yíanoddó biyaram loiyóre mukabela gorí aiyér dé yíanoddó tará becá-becí ocántir saate mukabela gorí aiyér dé yíanoreyó Arkan raijjor bútottún elan goríyoré aiccé. Arkan raijjot Mog bagi ókkolé hátiyar dóriyóre becá-becí Rohingya ókkolóre ocánti ókkol di aiyér dé yíanoddó thiañ ókkol becá-becí usúl goríyoré kessú Rohingyare wafes eri deddeyó asé dé yíanoré Arkan raijjor bútottún elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Mondu Daily News Report. Arkan raijjo Budirong lóti cúru gorí 11wán cóoror uore Mog bagir torofóttún asé dé Rohingyar uore becá-becí ocánti ókkol diyóre aiyér dé yíanolla bóli Budirong elahar uttore asé dé Ngakjintong hoóde yíanoddó Tamicángot asé dé Rohingya ókkol zanoré basaibólla bóli Mondu elaha báiyoré Bangladecór ékule faraibólla kucíc goijjé dé thaimor mazé Bandorbon báiyoré becá-becí Rohingya ókkolóre Bangladecór BGBr torofóttún gereftari goijjé dé Rohingya íinoré wafes dibolla bóli Bangladecór torofóttún kucíc gorí aiyér dé yíanoré Bangladecór BGBr torofóttún Novemboror 20 taríkor hálotor mazé elan goríyoré aiccé. Budirong elahar mazé Mog bagir torofóttún becá-becí Rohingyar uore ocánti ókkol diyóre aiyér dé yíanolla bóliyóre Rohingya ókkol zanoré basaibólla bóli honóboitta Bangladecór ékule faraiyé dé thaimor mazé, ehóno thaimor mazé Bangladecór hókumotor torofóttún zodi Rohingya íinoré wafes dedde óile Rohingya íinor honó zanor sefti nái dé yíanoré Rohingyar torofóttún elan goríyoré aiccé. Mog bagir torofóttún honó husúri sára Budirongor elahar Rohingya ókkolóre zulúm gorí aiyér dé yíanolla bóliyóre Rohingya ókkol zanoré basaibólla zeikká fare éikka zadde thaimor mazé Bangladecót foóñiccé dé Rohingyar bútore 710 zon Rohingyare wafes durai dibolla bóliyóre Bangladecór BGBr torofóttún elan gorí aileyó 45 Rightor torofóttún Rohingya íinoré wafes nodibolla bóli elan goríyoré aiccé. Arkan raijjor bútore Rohingyar uore becá-becí ocánti ókkol óiyoré aiyédde yíanor fáñtiyana Bútidong elahare Mog bagir torfóttun kobza gorí Rohingyar uore ocánti ókkol diyóre aiyédde yíanoreyó Fortify Rights or torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fáñtiyana BGB r torfóttun Rohingya íinoré soilor bosta uddú beskut ókkol modot goríyoré ehónor thaimor mazé zadde yíanoreyó Bangladecór BGB r torfóttun elan goríyoré aiccé. Arkan raijjor bútottun din bodin Rohingya ókkol Bangladecót foóñsedde tará becá-becí musibotot tákileyó honó foittá Bangladecór ekule farái faille zangán basibóu dé yíanoré dahá zar hoiyóre yó Rohingyar torfóttun elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Bangladesh report. Bormar decór Khin Pine mazé asé dé hátiyar dóijje dé dhaik KNLA r torfóttun Novemboror 22 tarík bínna 7 bazi giyói dé thaimor mazé fañssán thaimmaré loi félai faijjé dé yíanoré KNLA r torfóttun elan goríyoré aiccé. Lamba thaim foijjonto militari ókkol loiyóre larái ókkol gorí aiyédde yíanor fáñtiyana ehónor thaimor mazé KNLA dó KNU r torfóttun miliyóre decíttar hefazotolla buliyóre ham gorí zadde yíanoreyó Khin Piner KNLA r zimmadaror torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fáñtiyana becá-becí ziyata militari ókkoloreyó dóri félai faijjé dé yíanor fáñtiyana becá-becí hás átiyar ókkoló kobza gorí faijjé dé yíanoré Sokatli hoóde eggúar torfóttun elan goríyoré aiccé. Lamba thaim foijjonto militari kaunsilor gáñthi ókkoloré KNLA r torfóttun kobza gorí aiyédde yíanoreyó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé KNLA report. Libanor decór uore Israilor torfóttun hámla gorí aiccé dé íba mazé Libanor decítta no zonor uore moot óiyoré 25 zonor uore gáil óiye dé yíanoré Libanor hókumotor zimmadaror torfóttun elan goríyoré aiccé. Israilor torfóttun din bodin Libanor doine asé dé cóor ókkolor mazé becá-becí hámla ókkol gorí aiyédde ibár mazé becá-becí Libanor lustan ói aiyédde yíanor fúañtiyana ehónor thaimor mazé Israile hámla gorí aiyér lótiyoré 3000or uore Libanor decíttar moot ói aiccé dé yíanor fúañtiyana 5000or uore Libanor decítta ókkol noromor hálahali loiyóre gáil ói aiccé dé yíanoddú 10 lákor uore decítta ókkol górbar sára ói giyói dé yíanoré Libanor hókumotor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Israilor torfóttun dec duniyar kanunoré no maniyóre Israile becá-becí ocánti ókkol duiyán decór uore di aiyédde yíanoré International Criminal Court, ICC r zimmadar Karim Khanor torfóttun elan gorí aiyédde yíanor fúañtiyana Israilor Prime Minister Netanyahu dó Galeng hoóde ítara dunúzonoré dóribolla buliyóre ICC r torfóttun warning nelai di aileyó Amerikar torfóttun hotá yíanoré cántir torof loiyóre kobul gorí aiyédde nái dé yíanoreyó Amerikar kessú zimmadar ókkolor torfóttun elan goríyoré aiccé. Israilor mamela yíanoré kessú dec ókkole boi mocuwara goríyoré cántir torof loi milai di fare dé mamela gánoré keén gorí ICC ye goríbou hoiyóre kessú Amerikar zimmadaror torfóttun elan goríyoré aiyédde yó asé. UN or zimmadar Antonio Guterresor torfóttunó ICC re becá-becí cúkuriya adai gorí aiccé dé yíanoddú sóiyi torof loi Folostinor Gázar mamela gánoré hól gorí di zaibolla buliyóre UN lóti cúru gorí UNHCR torfóttunó elan goríyoré aiyédde yó asé. Kanadar hókumotor zimmadaror torfóttunó ICC r muhálek gorí no zaibou hoiyóre yó Kanadar torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Israilor torfóttun dec duniyar kanunoré no maniyóre Folostinor Gázar mazé becá-becí manúic ókkolóre cóhid gorí aiccé dé yíanoddú Libanor uore yó becá-becí ocánti ókkol diyóre aiyédde yíanoré ICC r zimmadar Karim Khanor torfóttun sáf gorí elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana kessú thaimor bútore taráre dóriyoré ekcén loi zaibou dé yíanoré yó ICC r zimmadar Karim Khanor torfóttun elan goríyoré aiccé. Bicí dec ókkol Folostinor Gázar uzu asé dé yíanoré yó aró ICC torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana kessú thaimor bútore ICC r zimmadar Korim Khan Bangladecór zobinor uore sófor óiyoré Ruáingar hál haliyotoré yó sai zaibou dé yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé International Criminal Court report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.